sizleri bu ekiple tanışmaktan dolayı gurur duyuyorum. Sizler dijital dünyada çok iyi işler yapmış insanlarsınız. Bu tarafta da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmış çok önemli komutanlar, askerler ve şimdi de dünya markası olan Canik'in ekibi burada. Bugün sizlerin çok hoşuna gideceği bir eğitim yapacağız diye düşünüyorum. Bu eğitimin içinde hayatta kalma, ateş yakma, ilk yardım gibi herkesin işine yarayabilecek eğitimler var. Yarın biraz daha eğlenceli atış eğitimleri de olacak. Bu tamamen ticari olmayan bir etkinliktir. Hakan Hocam emekli SAT komutanı, yıllarca SAT kurslarında baş hocalık yapmış bir eğitmendir. Aynı zamanda Kardak kayıklarında Türk bayrağını dikmiş kahraman komutanımızdır. O yüzden onunla yan yana durmaktan dolayı onur duyuyorum şu anda. İsmail Hocam da aynı şekilde Hakan Hocam'dan sonra SAT komutanlığında baş hocalık yapmış bir hocadır. Yani sadece SAT askeri olarak değil, aynı zamanda SAT eğitmenleridir kendileri. Gencay Bey de aynı şekilde yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çok özel görevlerde yer almış. Kahraman bir askerdir ve şu anda da Canik'te iletişim müdürlüğü yapmaktadır. Bunu bir iş olarak değil, sizler de bir arkadaş buluşması, dost buluşması gibi düşünebilirsiniz. O yüzden tekrardan yer aldığınız için, geldiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için de keyifli olur. Umarım Canik için de çok verimli olur. Ben hocalarıma sözü bırakıyorum. Olabildiğince dolu dolu bir eğitim vermeye çalışacağız. Aslında burada verdiğimiz eğitim, doğada hayatta kalma eğitimi bir farkındalık eğitimi. Normalde aslında bu çok daha uzun süreyi kapsayan bir eğitim. Ama burada olabildiğince sizi, bildiklerimizi sizinle paylaşmaya, size aktarmaya çalışacağız. Bizler de burada Canik çatısı altında sizlerle birlikte olduğumuz için çok memnunuz. Eğlenceli, güzel bir 2 gün geçireceğimizi düşünüyorum. Geldiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Yanınızda ihtiyacınız olabileceğini düşündüğünüz bir şeyler varsa onlarla birlikte eğitim edeceğiz. Yaklaşık buradan bir 500-600 metre kadar içeri gireceğiz. O bölgede faaliyetimizi yapacağız bugün için. Öncelikle burada bulunmak büyük bir keyif. Şimdiye kadar üstümüzü başımızı giydik. Ekipmanlarımızı tanıdık. Hepsi birbirinden kaliteli. Ve burada gerçekten kaliteli bir ekibin içerisinde olduğumuzu hissediyoruz. Şu anda Balkaya Çiftliği'nde Vize'de Canik Akademi'nin eğitimindeyiz ve ben çok heyecanlıyım. Çünkü uzman hocalarımızdan eğitim alacağız. Doğada hayatta kalmayı öğreneceğiz. Şu an çok heyecanlıyım. Buraya bizim için çok güzel bir ortam oluşturmuşlar. Geldik buraya zaten direkt bir karşılama ekibi kalabalık. Sonra odalara yerleştirdiler. Odalarda ismimize özel çantalar içinde yağmurluktur, bütün kıyafetler, setler falan. İnsan böyle bir şey hissediyor, özel hissediyor kendini. Bugün de burada çok değerli hocalarımız var tabii ki. Eminim çok güzel şeyler öğreneceğiz. Bir yandan da doğanın tadını çıkaracağız. Sağ olsun Ertan Balaban bizi çok kıymetli bir eğitime davet etti. Canik Akademi'nin düzenlemiş olduğu birbirinden kıymetli hocalarımız var. Hepsini tanımaktan çok şeref duyduk ayrıca. Birazdan eğitimlerimiz başlıyor. Doğada hayatta kalma eğitimleri ya da survival eğitimleri özellikle askeri havacılığın gelişmesiyle birlikte ortaya çıkmıştır. İşte bir pilot Avrupa'da kalkıyor. İşte kışın kalktığını düşünün. Afrika'da bir yeri bombalıyor. Bir anda uçağı orada düştüğünde hiç alışık olmadığı bir ortamda kendini. İşte bu durumdan doğan ihtiyaçtan dolayı doğada hayatta kalma eğitimleri başlamış. Hayatta kalma rehberleri, kitapçıkları da havacılar için yazılmıştır. Şimdi genelde bir hayatta kalma mücadelesi kazayla başlar. Biz hep hayatta kalma eğitime gelenlere şunu söylüyoruz. Önce ilk yardım eğitimi alın. Bununla ilgili de size bir takım bilgiler vereceğiz. Günübirlik faaliyetlerimizde bile olası bir durumda işler yolunda gitmezse üzerinizdeki malzeme ve ekipmanın sizi bir gece hayatta tutabileceğinden emin olmanız gerekiyor. Biz bir hayatta kalma mücadelesi vermemek için öncelikle ana faaliyet alanımızla ilgili doğru bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Sonra da işler yolunda gitmezse acil durumda hayatımı kurtaracak bilgilere sahip olmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar çıkacağız. Yolda giderken bir noktada hemen bir yön bulmayı anlatacağım ben size güneş ve saatten. Çok basit bir şekilde. Saatlerimiz bizim birer pusula. Güneş de bizim için bir pusula. Sonrasında da eğitim alanımıza ulaşacağız. Yürürken tek sıra yürüyelim. Önümüzdeki nereye basıyorsa onun arkasından gidelim. Önümüzdeki adam oradan geçtiyse orası güvenlidir bizim için. Sert arazilerde bu konu gerçekten önemli. O zaman at bin diyoruz. Hakan hocamız çok değerli bilgilerle öncelikle teorik olarak katılımcıları bilgilendirdi. Bu bilgiler çok değerli çünkü Hakan Hoca ve ekip arkadaşları zamanında asker oldukları için, SAT oldukları için bunları sadece öğrenmiş insanlar değil, aynı zamanda defalarca uygulamış insanlar. O yüzden onlardan öğrenmek çok değerli. Şu anda yön bulmayla başlayacağız. Artık eğitime başlayalım.
yerde konaklamaya karar verdiysek, yani ben bu gece bir yerde barınak yapıp kalmak zorundayım diyorsam, güneş batmadan en az 1 saat önce barınak yapmaya başlamam lazım. İşte ateş yakmak için odun toplayacağım, o geceyi geçirmem gerekiyor. Şimdi hemen burada bir güneşin ne kadar zaman sonra batacağını hesaplamanın da bir yöntemi var. Yani güneşe baktın, işte ufuk hattına yaklaşmış, kaldır. Ufuk hattıyla güneş arasındaki mesafeyi parmak hesabıyla ölç. Her bir parmak 15 dakika. Yani güneş ufuk hattından şöyle 4 parmağımın altına düşmeden benim barınak yapmaya başlamam, barınağımı nerede yapacağıma karar vermem gerekiyor. Şimdi yine kuzey yarımkürede güneş saat 12'de, öğlen 12'de tam güneydedir. Saat tam 12'de güneşin bulunduğu yere bakın. Baktığınız istikamet güney, arkanız kuzeydir. Bunlar güneşi kullanarak en basit anlamda yönümüzü bulmamızı sağlıyor. Sabah 6 ile öğlen 12 ve öğlen 12 ile akşam 6 arasındaysa biz yine saatimizi bir pusula gibi kullanarak yönü bulabiliriz. Şimdi onun için şöyle yapıyorum. Yere bir daire çizdim. Dairemizi çizdik. Merkezini işaretledim. Sonra burayı çiziyorum. Bu benim saatimin akrebi. Öyle kabul edin. Gölgesi tam merkeze düşecek şekilde bu daire üzerinde bir yere çubuğu koyuyorum. Akrep ile 12 arasından, tam ortasından çizeceğimiz çizginin açıortayı bize kuzeyi gösterir. Şurası 13'tür, değil mi? Şurası da yaklaşık 12'dir. Bu taraf tam kuzeydir. Bu şekilde sabah saat 6 ile 12 arasında, öğlen 12 ile akşam 6 arasındaki zaman diliminde saatimizi bir pusula gibi kullanabiliriz. Farklı bir yöntem, yine yere bir çubuk sapladım. Çubuğumun gölgesinin düştüğü yere bir işaret koyuyorum. Bir süre sonra benim gölgemin ucu nereye gelecek? Bu tarafa doğru kayacak ve aynı zamanda ne olacak? Uzayacak, değil mi? Güneş battığı için. Sonraki bir ölçümde güneş nereye gelecek? Buraya. İşte ben yine batı ve doğuyu tespit etmiş olacağım böylece. Yüzümü döndüğümde bu taraf kuzey, bu taraf güney. Hadi o zaman devam. Evet. Doğal hayatta kalmanın ana konularından bir tanesi de barınaklar. Kış barınakları, sıcak iklim barınakları ya da ıslak zemin barınakları olarak birçok farklı barınak çeşidi var. Barınak yapımında önemli olan bir takım hususlar var. Nerelere barınak yapılmaz? Öncelikle şunu bilmemiz ve kabul etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Biz şu anda yaban hayatı içerisindeyiz ve buranın gerçek sakinleri ve sahipleri var. Kimler onlar? Hayvanlar, canlılar. Vahşi yaşama saygı açısından ve vahşi yaşamı rahatsız etmemek, tedirgin etmemek bakımından. Eğer bulunduğumuz yerde tek bir su kaynağı varsa, yani bilin ki o su kaynağı aynı zamanda o çevredeki canlıların su kaynağıdır. Ve siz eğer gidip de bir su kaynağının dibine, bir çeşmenin, bir pınarın dibine çökerseniz, barınağınızı yaparsanız çevredeki hayvanlar bundan faydalanamaz. Hayvanların geçiş yolları üzerine de yapılmaz. Yaparsınız ama sabaha kadar da ne geçti, ayı mı geçti, tilki miydi, domuz muydu diye rahatsız olursunuz. Bundan olmanıza gerek yok. Siz yatın uyuyun arkadaşlar. Kendinizi çok kasmayın. Çünkü genelde bütün canlılar insanları bir tehdit olarak algılar. Onlar bizim onlardan korktuğumuzdan çok daha fazla korkuyorlar. Çığ riski olan, kaya düşme riski olan yerlere, heyelan riski olan bölgelere barınaklarımızı kurmuyoruz. Sel yataklarına, dere yatakları içerisine barınak kurmamamız gerekiyor. Bulunduğumuz yerde yağış olmayabilir ancak uzak noktadaki bir yağış bile üzerinde bulunduğumuz dere yatağının taşmasına ve bir sel oluşmasına sebep olabilir. O yüzden mutlaka çevreyi gözlemleyerek suyun nereye kadar yükselebileceğini mutlaka göz önünde bulundurmak ve suyun yükselme hattının üzerine barınağımızı oluşturmamız gerekiyor. Gerçekten bir barınak yapmaya başladığınızda durum o kadar da kolay olmuyor. Yani o işte ağacın düzgünlüğünü seçmeye çalışıyorsunuz. O ağacı bulmak her zaman kolay olmuyor ya da elinizde bunun için uygun bir malzeme yoksa işte o zaman barınak yapmak
çok daha büyük bir sıkıntı olabiliyor. Ama siz hazırlıklıysanız işte yanınızda taşıyacağınız bir pançoyla ya da bir ilk yardım battaniyesiyle çok hızlı bir şekilde bir barınak yapabilirsiniz. Yani planlama ve hazır olmak çok önemli. O yüzden de işte biz hayatta kalma ekipmanlarımızı, malzemelerimizi seçerken bulunduğumuz coğrafyayı ve iklim koşullarına göre hayatta kalma kiti hazırlıyoruz. En önemli unsur aslında sağlam bir bıçağa sahip olmak. Sağlam bir bıçakla doğada birçok işinizi çözebilirsiniz, birçok sorununuzu halledebilirsiniz. Ancak tam donanımlı bir hayatta kalma çantasında sizin içinde bulunacağınız coğrafi koşullar ve iklim şartları bunun içeriğini belirleyecektir. Hayatta kalma çantanızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Burada yarım kalmış, bitirilmeyi bekleyen bir barınağımız var. Sizden ekip olarak bu barınağı tamamlamanızı istiyorum. Barınağı yapacak. Ateş yakabilmek doğadaki en temel hayatta kalma becerilerinin başında gelmektedir. Ateş bizim sıcak kalmamızı, ıslak kıyafetlerimizi kurutmamızı, yiyeceklerimizi pişirmemizi, suyumuzu kaynatarak steril hale getirmemizi ve vahşi hayvanları bizden uzak tutar. İşaret vermek amacıyla bulunduğumuz yeri göstermek için yine ateş yakabiliyoruz. Su hayatsa ateş candır. Ateş yakabilmenin çeşitli kaynakları vardır. Bunları belli gruplar içerisinde sınıflandıracak olursak mekanik yöntemler, elektrikli yöntemler, kimyasal yöntemler ve güneşi kullanarak ateş yakabilmek. Bunların da kendi içinde birçok farklı tekniği var. Burada önemli olan bizim neye sahip olduğumuz, hangi malzemeye sahip olduğumuz. Ateşi başlatabileceğimiz malzemelere biz kav diyoruz. Yani kıvılcımla ateşe alabilen malzemeler kavlar. Ateşi yakmadan önce ateş yakma hazırlığının iyi yapılması gerekiyor. İyi bir hazırlık yapmadan ateş yakılmaz. Bunun için öncelikle zemini hazırlamamız önemli. Çok kuru ortamlarda o ateş bir anda kontrolden çıkabilir. O yüzden mutlaka bulunduğumuz zeminin açılması, temizlenmesi, yani ateşin etrafına yayılmaması gerekiyor. Kontrol edilebilir bir ateş yakmamız gerekiyor. En az yarım saat uğraşmadan vazgeçmeyin. Ben yaylı matkap yaptım, çalışıyorum, yanmadı. Değil. Yani en az yarım saat uğraşmanız lazım. Şimdi kimyasal yöntemlerden en çok duyacağınız ya da internette görebileceğiniz bir tanesi potasyum permanganat ve gliserin ikilisini bir araya getirdiğinizde bir ateş başlatabilirsiniz. Hani böyle eskiden havuza girerken kırmızı bir suyun içinden geçerdik. İşte orada suyu kırmızı hale getiren şey potasyum permanganat. Kimyasal bir madde. Aha. Evet, kimyasal yöntemle potasyum permanganatla bunu yapıyoruz. Yanmasını istediğiniz malzemeyi artık ateşinizi bununla başlatabilirsiniz. Bunun dışında elektrikli yöntemler yine hani internette falan en çok görebileceğiniz, karşınıza çıkacak ateş yakma usullerinden bir tanesi. Bulaşık telleri. Biz çocukken bunları yapardık böyle. Şimdi bu 9 voltluk pili buna sürttüğünüzde bakın. Elde edeceğiniz kıvılcımlarla herhangi bir kavanozu bununla Kase yaptırarak mı çıkıyor hocam? evet, yöntemlerden bir tanesi. Sonra arkadaşlar yine eskiden beri kullanılan yöntemlerden bir tanesi de çelik ve çakmak taşıyla ateş yakmak. Şimdi şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi bunun için arkadaşlar ateşi başlatacak bir malzeme taşıyorsanız çelik, çakmak taşı ya da işte magnezyum ateşleme çubuğu gibi birçok yöntem var. İşte ateş bıçkısı, ateş pistonu, el matkabı gibi böyle farklı yöntemler var ama sizin en kolay ateşi başlatabileceğiniz yöntem yaylı matkap. Bir tane taban tahtasına ihtiyacım var. Bu taban tahtasında sizin şimdi yerlerinizi hazırladık. Ancak bunlara bir çentik aşmanızı isteyeceğim. Ve burada kullanmış olacağımız ağaçların seçimi önemli. Mesela bu benim doğadaki bir ağacı kesip sonra onu bıçakla yarıp hazırladığım bir taban tahtam. O taban tahtasının bir parçasını alıp silindir hale getirdiğim bir milim. Yerle temas etmeyen bir ağacı seçmenize fayda var. Yerle temas edenler yerdeki nemi alıyor. Ama yıkılmış ayaktaki ağaçlar kuru oluyor. Onu tercih etmenize fayda var. Hem taban tahtanızı hem milinizi aynı ağaçtan yapmanızda fayda var. Bunun dışında bir
tutamağımızın olması gerekiyor. Tutamağımızı da yine sert bir ağaçtan yapabiliriz. Tutamağımızın üzerinde şöyle bir oyuğumuzu oluşturacağız. Elinizde dönen ve burada olabildiğince bir sürtünme istemiyorum. Tamam mı? Şimdi size hazırlamasını göstereyim. Öncelikle bir oyuğumuz var. Bu oyuğumuzun merkezine şöyle yapalım. Merkezde biten şu üçgen bir çentik açacağım. Şöyle bir çentik açacağım. Açınca daha iyi göreceksiniz. Bunu yaparken olabildiğince elimizi kesmemeye gayret edelim. Şimdi bakın, çentiği görüyor musunuz? Yani bunun merkezi merkezinde bitecek. Bunu çok geniş açarsanız göreceksiniz birazdan. Bir süre sonra bu milimiz buradan kaçar. Şimdi bizim amacımız arkadaşlar bu yaylı matkapta işte burada bir sürtünme elde edeceğiz. Bu sürtünme sonucu bu ya da bu yanmayacak. Öyle bir beklentimiz yok. Biz şu çentikten buraya dökülecek kızgın küller elde edeceğiz. Ve o kızgın küller sayesinde ateşimizi yakacağız. Şimdi bunun dışında arkadaşlar bir yaya ihtiyacınız olacak. İşte bu yay da yaklaşık kolunuzun boyunda ve esnemeyen bir ağaç olması lazım. Çünkü bir süre sonra sürtünmeden dolayı taban tahtası mili tutmak isteyecek. Eğer bu yayınız esnerse mile gücünü aktaramaz. Şu anda sıkı değil ama milimi doladığımda bakın belli bir sıkılığı var. Sonra kavumuzu hazırlamış olmalıyız. Taban tahtama bastım. Tutamağı oturttum. Bakın şu kolum boşta değil. Dizimden güç alıyorum. Şimdi başlangıçta uzun hareketler. Yan yavrum. Vay be. Çok zor. Herkes ipiniz var. Kendisine bir tane yay yapsın. Esnek olmasın. Ondan sonra hep beraber buraya geliyoruz. Ateş yakma işini hep beraber burada yapacağız. Ters yöne çevirdin şimdi de bence. Dur bakayım. Abi yanlış yapıyorsun abi. Elinde oradan tutarsan nasıl dönecek bu arada? Baba dur bir önce Böyle- sıkıştırayım. Özellikle rota seçimlerinde nereden ilerleyeceğimizi bilmek önemli. Genel bir şey var hayatta kalma programlarında da ifade. Suyu takip ederseniz işte medeniyete ulaşırsınız. Şimdi evet suyu takip edersek sonunda hakikaten medeniyete ulaşırız. Ancak özellikle sarp arazilerde, dağlık yerlerde su araziyi çok fazla oyar. Kanyonlar oluşturur ve direkt suyun kenarından, yatağından ilerlemeye çalışırsanız bir noktadan sonra ilerleyemeyeceğiniz ve geri dönemeyeceğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Evet suyu takip edelim ama nasıl takip edelim? Genelde arazide açık yollar ya da patikalar sırt hatlarını takip eder. Ya hayvanlar da oraları takip eder, insanlar da. Eğer bir patika bulmak istiyorsanız sırt noktasına çıkmaya çalışın. Arazi daha açık olur. İlerlemesi daha kolaydır. Yamaçlar daha zordur. Evet dere benim kenarımda akmaya devam etsin. İhtiyacım olduğunda ineyim, suyumu alayım, tekrar çıkayım. Bu şekilde ilerlemek gerekir. Açık alanlarda, düzlüklerde de sular, akarsular çok fazla esler çizer. Ve yine siz
suyu takip etmek isterseniz yolunuzu çok fazla uzatırsınız. Kendinize bir istikamet belirlemeniz ve o istikamette ilerlemeniz gerekir. Aynı zamanda sırtlardan takip ettiğiniz zaman arazinin her tarafına hakim olursunuz. Yani sağınızda da hakim olursunuz, solunuzda da tepe noktasında ilerlersiniz çünkü. Ve belki sırtın hemen arkasında bir yerleşim yeri olabilir, bir yol olabilir. Eğer vadi içerisinden ilerlemeye çalışırsanız onu ıskalayabilirsiniz. Evet, bazı olaylar başımıza gelmediği zaman bizim hiçbir zaman başımıza gelmeyecek gibi hissediyoruz. O yüzden hem doğada hayatta kalma olsun, hem ilk yardım eğitimi olsun. Bunlar aslında bize çok uzak şeyler değil. Diyelim ki sizin başınıza bir şey gelmedi ama yakın etrafınızdan birinin başına bir şey geldi. Ya da gittiğiniz bir yerde, bir tünelde, arabayla gittiğiniz yerde birinin başına bir şey geldi. Onlara yardım edebilmeniz çok çok önemli şeyler. O yüzden gerçekten bu bilgiler altın değerinde. Balkaya çiftliği saraya kıyıp bir matta olduğunu almış hocam. Yapmasını ben yaptım. Ve biz onu düşündük burada. Evet arkadaşlar, şimdi ufak bir gece yürüyüşümüz olacak. Aralarda benim anlatacağım bir iki konu var. Görüş mesafesini mutlaka koruyacağız. Bastığınız yere dikkat edin ya da çalı çırpıya dikkat edin. Karanlıkta gözünüze falan bir şey batmasın. Önümüzdeki nereden gidiyorsa biz de oradan yürümeye gayret edelim. Şimdilik bu kadar, arada devam edeceğim. O zaman Zehirli olmasın. Zehirli, derisinde zehir var. Ahmet çek burayı. Ama bu şekilde bizi etkilemez. Neresi? Pardon. Duydum sesi. Kurbağa şok. Bufo. Telefonumu da çektim. Sihirli kurbağa. Evet, zehirli bir kurbağaylayız şu an. Adı ne abi? Vahşi yaşamda. bu kara kurbağası. İsterseniz elinize alabilirsiniz. Ben almak istiyorum hocam. Zararı yok. Ben de Ben almak istiyorum. Ben almak Ay çok istiyorum. tatlı bence. Bu arada. Hocam Latusmus. Bakın hocam. Bakın hocam nerede? Yok. Ağır salam Hocam- sensin artık. Traps ve Latusmus kısmı gayet gelişmiş. Buyurun size vereyim. İşemiş olabilir. Gerçekten. Sıkıntı yok. İlk defa kurbağa tutuyorum bu arada. Çok tatlı bir hayvanmış. Peki zehirli nasıl şey yapıyor? Derisinde var. Yani şu anda bizi etkilemez. Yemediğimiz sürece. Yalaman lazım. Aa, Bu ele zaten İsteyen var hocam mı? nasırlardan dolayı. Var mı? Aman hocam. Hakan sen onu öpersin. Ben bunu öperim. Sen bunu öpersin Hakan. Ben bunu rahat öperim. Hakan sen bunu öpersin. Öperim. Sıra bozulmasın diye yani. İşimizden geri kalmayalım. Bak antrenmanlara başladı şimdiden. Bak antrenmanlara şimdiden başladı. Bak. Ev egzersizi. Bak maşallah. Boslanmıyor ne yapıyor? Bu nasıl bir şey ya? güzel bir hayvan. Hayvan şok şu an. Çok rahat. Hocam bunu karanlıkta nasıl gördünüz? Bayağı. Sesini duydum da. Sesi Falan mı?
Cümleten merhaba. İnşallah güzel bir gün olacak yani. Bugünkü konumuz ilk yardım ama bildiğimiz ilk yardım değil, biraz daha farklı bir yaklaşımla konuya bakacağız. Yapılan istatistiklere göre çatışmalarda yaralanarak hayatını kaybedenlerin %90'ının henüz daha çatışma bölgesindeyken ya da tahliye aşamasında bir sağlık kurumuna tahliyesi sırasında hayatını kaybettiği görülüyor. %10'luk kısmı da devam eden tedavi sürecinde hastanede hayatını kaybediyor. Yani bize bu şunu gösteriyor. Eğer biz bir yaralıyı henüz dolaşımında yeterli kan varken, solunumu yerindeyken yani sağ salim bir sağlık kurumuna ulaştırabilirsek aslında o kişi hayatta kalacaktır. Yaralanarak hayatını kaybedenlerin %24'ünün önlenebilir ölümler sebebiyle hayatını kaybettiği görülmüş. Yani bizim her yaralıyı kurtarma şansımız yok. Ve önlenebilir bir ölüm sebebiyle bir insan hayatını kaybetmesi çok acı. O yüzden bu eğitim programı artık bütün askerler arasında zorunlu bir eğitim programı haline gelmiş. Bir insanın genel olarak vücudunda yaklaşık 5 litre kan olduğu düşünüyoruz. Ve bu kanın biz %50'sini, yarısını kaybedersek yani 2,5 litresini kaybedersek kesin ölüm. Şiddetli bir atar damar kanaması durumunda yaralının en fazla 3 dakikası var. Günümüz koşullarında herhangi bir ambulansın ve sağlık personelinin 3 dakika içerisinde bir yaralıya ulaşabileceğini düşünmek çok gerçekçi değil. O yüzden sıradan vatandaşların bu eğitimi almaları çok önemli. Buna da arkadaşlar March algoritması diyoruz. March, İngilizce bazı kelimelerin baş harflerinden oluşan bir algoritma. Bize bir yaralıda öncelikle hangi yaraya müdahale etmemiz gerektiğini ya da birden fazla yaralı varsa öncelikle hangi yaralıya müdahale etmemiz gerektiğini ifade eden bir algoritma. Burada March'ın M'si şiddetli kanamalar, A'sı hava yolu, R'si respiration, solunum, C'si circulation, dolaşım ve H'si de hipotermi önlemleri. Her üç aşamada da biz March algoritmasına göre yaralımıza müdahale ediyoruz. Birden fazla yaralı varsa ortamda, işte en son Rusya'daki konser alanındaki baskın gibi, etrafta birçok yaralı var. Ben önce hangi yaralıya müdahale edeceğim? Bu algoritmaya göre kime müdahale etmem gerekiyor? Önce şiddetli kanaması olan yaralıya müdahale etmem gerekiyor. Yani March beni aslında düzenli bir şekilde ilk yardım uygulamamı, doğru basamakları takip etmemi sağlayan bir algoritma. Hava yolu tıkalı olan birini geri döndürebilirsin. Solunumu, dolaşımı durmuş olan birini döndürebilirsin ama sahada dolaşım sisteminde yeterli kan kalmayan bir kurbandaki kanı sahada yerine koyma şansımız yok. Öncelikle o yüzden ben hayatı tehdit eden şiddetli kanamalara müdahale etmem gerekiyor. Taktik yaralı bakım uygulaması özellikle ateşli silah ve patlayıcı madde yaralanmalarındaki hayat kurtarıcı uygulamaları içerir. Biz taktik yaralı bakım uygulamasını 3 aşamada inceliyoruz. Ateş altına bakım ya da doğrudan tehdit altına bakım, taktik sağ bakımı ya da dolaylı tehdit altında bakım ve taktik yaralı tahliyesi olmak üzere 3 aşamada inceliyoruz. Ve bu basamakta da işte yaralımıza sahada gerekli müdahaleleri yaptık. Sonra ambulansa koyduk, helikoptere koyduk. Bu aşamada bir travma merkezine götürünceye kadar yapacağımız ilk yardım aşamalarını içeriyor. Şimdi biz bir yaralının kanamasını yaralı şoka girmeden önce durdurabilirsek o kişinin hayatta kalma ihtimali %96. Bir yaralının şoka girip girmediğini nasıl anlıyoruz? Şiddetli kanaması olan bir yaralı eğer bilincini kaybetmişse o yaralı şoktadır. Bilincini kaybetmişse ne demek? Adam sizin sözel uyarılarınıza cevap vermiyor. Sallıyorsun, arkadaşım birader diyorsun, şöyle tırnağını sıktırıyorsun, hiçbir tepki yok, acıya duyarlı değil. O kişi şokta demektir. Ya da kanaması olan bir yaralıda radyal nabız dediğimiz, bilekten herkesin nabzını almasını biliyor. Eğer nabız alamıyorsanız bilekten, radyal nabız, o yaralı şoktadır. Şimdi turnike konusuna gelecek olursak arkadaşlar, onaylanmış, güvenilir bir turnike kullanmamız bu konuda önemli. Sizin bu turnikeye hayatınız boyunca belki bir kez ihtiyacınız olur. Bir kez ihtiyacınız olduğunda da o turnike görevini yapmazsa hayatınızı kaybedersiniz. Bize öğretilen turnike uygulamasındaki uygulama yeri neresiydi? Tek kemikler üzerinde. Değil mi? Tek kemikler üzerine uyguluyordu. Buradaki mantık nedir? Oradaki atar damarı turnike ile kemik arasında sıkıştırmak için bunu yapıyorum. Ancak 2021 yılı Aralık ayı Taktik Yaralı Bakım Komitesi'nin güncellemesine göre eğer bu amaçla üretilmiş taktik turnikeleri kullanıyorsanız bu turnikeler çift kemikler üzerinde de etkilidir. Bunların laboratuvar çalışmaları, kadavra üzerinde yapılan çalışma Doppler testleriyle kanıtlanmıştır. Yaranın 5-6 santim üzerinde taktik turnikeyi kullanabilirsin. Ancak eklemler üzerine turnike uygulanmaz. Yani dirsek eklemine turnike atılmaz.
diz eklemine turnike atılmaz. 5-6 santim üstü eğer ekleme geliyorsa buraya uygulanmaz. O zaman ne yapacağım? Eklemin üzerine çıkmam gerekiyor. Bacakta da aynı şekilde. Turnikemi nasıl uygulayacağım? Öncelikle bir kere turnikemin hazırlığı da bu konuda önemli. Şurada turnikemde 2 tane tokasında açıklık var. Bunu kemer tokası gibi düşünmeyin. Buradan geçirip sonra buradan geçirerek kullanmıyorum. En öndeki halkadan geçirdim. Bacağımdan geçebilecek şekilde kendi bacağıma göre bir halka yapıyorum. Çünkü ben bunu tek elimle kendime uygulamam gerektiğinde bunu benim bacağımdan geçirip uygulamam gerek. Yine şurada bir emniyet bandımız var. Bu emniyet bandının da mutlaka şöyle açık, ucundan da tutabileceğim kadar kapatılmış olması gerekiyor. Çünkü yine sıkıştırma aşamasında ben bu kapalıysa bunu işte buradan mı açılıyordu, eller kanlı kayıyor. Bunların hepsi biraz zaman kaybı. Bunları yaşamamak için açılmış olarak ve doğru şekilde katlanmış olarak taşıyorum. Turnikeyi öncelikle sıkıştırma kolunu açtım ve bunu sıkıştıracağım. Sıkıştırma kolu, ırgat kolu koltuk altında ya da kasık arasında kalmayacak. Şimdi ben bunu kendi çalışmamda ne yapıyorum? Hep böyle sıkıştırma kolunu kendime çekecek şekilde antrenman yapıyorum. Şimdi ben bunu eğer şu şekilde taksaydım bu bana ters geliyor. Buradan çekmek. Kendimi uygularken. Bu arada turnike dönmeye çalışabilir koltuk altına doğru. O zaman da şunu yapabilirsiniz. Kafamla sıkıştırdım. Uygun yerde kalmasını sağladım. Bunu sıkıştırdığımda 3 parmağımın turnike ile vücudumun arasına girmeyecek sıkılıkta olması gerekiyor. Turnikeniz etkili olmaz. O yüzden sıkıştırdığınızda bunu böyle güzelce 3 parmak vücudunuzla turnikenin arasına girmeyecek. Sonra ırgat kolunu ister bu yönde, ister bu yönde ne taraf size daha rahat geliyorsa sıkıştırma ırgat koluyla turnikemi sıkıştırıyorum. Ne zamana kadar? Kanamayı eğer görebiliyorsam kanama duruncaya kadar sıkıştırıyorum. Eğer işte kıyafet üzerine uyguluyorsam ve kanamanın kaynağını göremiyorsam en sıkı şekilde uyguluyorum. Bu işlemi 1 dakika içinde bitirmemiz gerekiyor. Sonra eğer imkanınız varsa, yani bu bir çatışma değilse bir kazaya müdahale ediyorsanız yaralının nabzını kontrol edeceksiniz. Etkili bir turnike uyguladıysanız bakıyorum. Nabız yok. Kanama durmuş. Etkili bir turnike uyguladıysanız nabız alamamanız gerekiyor. Eğer hala nabız varsa o zaman turnikenizi biraz daha sıkıştırmanız gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra kolonun fazlasını da oluklar arasından geçirdim. Emniyet bandını kapattım. Bunun üzerine de turnike uygulama zamanımı yazıyorum. Biraz böyle yani baskı hissettiğimiz, acı hissettiğimiz kadar sıkmamız gerekiyor, doğru mu? Şöyle, bu sizin yanlış bir şey yaptığınızı göstermez. Yani eğer bir yaralıya bunu uyguluyorsanız bunu söyleyeceksiniz. Bak şimdi ben sana turnike uygulayacağım, canın yanabilir ama bu senin hayatını kurtaracak bir uygulamadır demeniz lazım. Kanamanın durduğunu görmemiz. Eğer imkan varsa da radyal nabzı ya da distal nabzı, işte ayak bileğindeki nabzı kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer siz sadece toplar damarları baskılayan bir uygulama yaparsanız bunun sonucunda kompartıman sendromu dediğimiz sıkıntı ortaya çıkar. Uzva kan gittiği için ama kalbe geri dönemediği için hücre içi basınç artmaya başlar. Hücre içi basınç artınca hücre ölür. Hücre ölünce doku ölür, doku ölünce organ ölür, organ ölünce adam ölür. Mutlaka o nabzı kontrol etmemiz gerekiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar karşılıklı duruyoruz. Ben başla dediğimde birbirimizin sağ koluna turnike uyguluyoruz. Sağ kol. Tamam mı? Aynı anda mı? Aynı anda. Yani burada şunu yapmıyoruz. İşte açtım, geçirsen kolunu falan değil. Ne dedik? Gerekiyorsa pozisyon geri ben turnikemi açacağım. Karşımdakinin ne yaptı beni... Bu arada sen de bana aynı anda turnike atmaya çalışıyorsun. Ve birbirimize turnike uygulayacağız. Sağ kolları. Bu şekilde. Yani buraya siz mı? burada karşınızdakine yardımcı olmaya çalışmayın. Siz kendi işinize bakın. Çünkü yaralı her zaman sizde böyle şey gibi durmak, o anında Hareket şokta eder. olabilir. Karşı koymaya çalışabilir, hareket edebilir. Ama siz orada gerekiyorsa yaralıya biraz güç uygulamanız, onu baskılamanız gerekebilir. Tamam. Sağ koluna. Evet, şimdi turnikelerimiz hazır mı? Evet, karşınızdakinin sağ koluna, başla komutumla. Hazır mıyız? Başla. Hadi! Hadi çabuk! Hadi! Acele et, öldü adam!
Şimdi bu. Doğru yap. Açabilir miyiz? Açabilirsin, evet. Yapanlar açabilir arkadaşlar. Arkadan katladık. Turnikeler hazır, Kokuda dahil oldu. kullanıma hazır, katladık. Evet. Hazır mı turnikeler? Evet. Şimdi karşılıklı şunu yapıyoruz. Karşılıklı oluyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı anda birbirimizin sol bacağına turnike uyguluyoruz. Hazır, başla. Birbirimizin sol bacağına, evet. Karşınızdakini beklemeyin. Ah, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kurtar beni, ne olursun. Kurtar. Kurtar bacağımı. Bacağımı kurtarsana. Evet, hadi. Kurtar. Ya, kurtarmak istemiyorum. Kurtar. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Kurtar beni, ne olursun. Kurtar beni. Kurtar. Ama anne ben tutarım. Öleceksen öleceksin. Şimdi arkadaşlar burada hemen şundan bahsetmek istiyorum. Diyelim ki yaralının yanına geldiniz. Şunu yapabilirsiniz. Geldim. Kaval kemiğimin en şu geniş kısmıyla uyuştu mu? Gelip femoral arteri basıp bu arada işte turnikemi hazırlayıncaya kadar şu baskınız bile kanamayı durdurmaya yeter. Ya da en azından yavaşlatıp size zaman kazandırır. İşte bu arada ne oldu? Turnikemi geçirdim ve sonrasında turnikemi uygulayabilirim. Bir de hemen burada yeri gelmişken işte kargo ceplerindeki malzemenin üzerine gelmemesine dikkat edeceğim. Evet. Bıçak varsa bıçağın üzerinden gelmemesine dikkat edeceğim. Tabanca kılıfı olabilir. Erkeklerde cinsel organı turnikeyle arada bırakmayacağım. Bunlar yaşanmış örnekler. O yüzden Yoksa hocam ben bir medikal. Kol ve bacaklardaki şiddetli kanamalara taktik turnike kullanarak müdahale ediyoruz. Taktik turnikeler kol ve bacak kaslarında 2 saate kadar kalabilir. 2 saat içerisinde herhangi bir sebeple gevşetmek ya da çıkartmak gerekmez. 2 saat ile 6 saat arasında taktik turnike ancak bir sağlık personeli kontrolünde uygun tedavi protokolü uygulanarak çıkartılabilir. 6 saatten sonra ise sadece ve sadece bir travma merkezinde hastanede çıkartılabilir. Yaralılar hareket ettirilmeden önce büyük kemik kırıklarının mutlaka sabitlenmesi gerekir. Eğer bir pelvis kırığından şüpheleniyorsak pelvisi kesinlikle sabitlemeliyiz. Bunun dışında büyük femur kırıkları şiddetli kanamaya, ciddi kanamalara sebep olur ve mutlaka sabitlenmesi gerekir. Eğer pelviste bir kırık varsa, düşünüyorsanız, şüpheniz varsa, hani nasıl bize her kazada hemen boynunu geçiriyorlar ya, evet. İhtiyaç olsa da olmasa da. Burada diyor ki, kurcalama pelvisi sabitle. Önce 2 bacağı alıyorum, birleştiriyorum. Eğer varsa bir gazlı bezle, elastik bandajı, hiçbir şey yoksa adamın kendi postal bayağı ayakkabı bağlarını birbirine bağlayın. Ondan sonra pelvisi sabitlemem gerekiyor. Şimdi bunun için ayakları bağlayalım. Sonra eğer pelvis kemerim varsa, pelvis kemeri dediğiniz aslında şöyle basit bir şey. Bu yoksa adamın kendi kemeri, palaskası, bulacağınız bir çarşaf, hiçbir şey bulamadınız. Paçaları kesin. Kestim, sıyırdım yukarı doğru. Burada birbirine bağlayabilirim. Ya burada kalçasının altından, bacaklarının altından geçirip şöyle kaydırarak şu pelvis kemiklerin ucuna gelecek şekilde toparlıyorum. Şimdi burada pelvisin sabitlenmesi hem oradaki kırık kemik uçlarının oradaki damarlara zarar vermesini engelliyor. Bir de pelvis kırıldığı zaman pelvis açılıyor. Ve bizim pelvis boşluğumuz 2,5-3 litre kanı absorbe edebiliyor. Pelvisi toplamamız demek orada oluşacak hematom sayesinde aslında bir kanama durdurma yöntemi. Özellikle sahada kırılan bir kemik ya da işte çıkmış bir eklem oradaki atar damara baskı yapıyorsa hastaneye götürürüm. içerisinde orada müdahale edilir ama dağdasın, yardım gelemeyecekse ne yapmam gerekiyor benim? Eklemleri içine alacak şekilde sabitlemem gerekiyor. Yaptığımız bu işlemlerin de dolaşımı çok bozmaması gerekiyor. Eğer yardım alabilme imkanımız varsa mutlaka yardım almaya gayret ediyoruz. Bilinçli bir yaralı. Neyse yani şöyle yapalım. Şöyle eklemleri içine alacak şekilde yaralımızı sabitlememiz gerekiyor. Şimdi bu yaralıyı ne yapmamız lazım? Buradan alıp götürmemiz lazım.
Yaralılarımızı tahliye aşamasında eğer elimizde hazır bir sedyemiz yoksa doğada bulacağımız malzemelerle, ağaç dallarıyla, üzerimizdeki kıyafetlerle bir sedye yaparak yaralımızı tahliye edebiliriz, taşıyabiliriz. O zaman da bir sedye yapalım. 3 tane mont alın. Fermuarlarını kapatın. Kollarını da içeri doğru ters çevirin. Evet. Biraz öyle oldu. Montun canik olması önemli. Bu diyor herhalde diyor sap diyor. Bu diyor kalır falan filan. Biz yaralıyı kaldıralım, altına sedyeyi sürelim. Yanımı aldım, yatırdım, yaralıyı sok altına. Hatta şu, evet. Sonra yaralımı sedyenin üzerine kaldırıp koydum. Evet şimdi arkadaşlar 4 kişi. Bu an 3 kişi yaptı. 4 kişi. Birer tane tutabiliyoruz. Rahat mıyız? Rahat mıyız? Çok rahatım. Bayağı iyi. sedyeye bağlayabilir miyiz? Kafayı kaldırıyor. Evet şöyle bir dolaştırın bakalım. Gel bakalım. Ölmek istemiyorum. Hayır. Aa! Bu vaka değildi. Yok ya bayağı sağlam montlar abi. Evet arkadaşlar katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Hocam Hani bir- Çok sağ olun hocam. Bu 2 gün benim için çok özel ve çok kıymetli bilgiler öğrendiğim, çok kıymetli insanlarla tanıştığım ve onların bunca yıllık çok özel ve güzel tecrübelerini dinlediğim bir 2 gün oldu. Bizi buraya toplayan öncelikle Ertan abiye yani bana vesile olduğu için burada olmama bir kadın olarak çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok mutlu ayrılıyorum bugün buradan o yüzden. Bütün bilgilerle ayrılıyoruz. Mechanic Adventure Summit, Canik Akademi'nin seçkin eğitmenleri tarafından 2 gün boyunca katılımcılarla beraber icra edildi. Bu 2 gün boyunca katılımcılar barınak yakma, ateş yakma, gece ve gündüz yön bulma ve son olarak da ilk yardım eğitimi aldılar. Bu eğitimlerde şunu gördük ki katılımcıların nitelikli eğitimden çok keyif aldıkları ve mekanik ürünleriyle doğayı çok güzel bir şekilde özleştirdiklerini gözlemledik. Mekanik olarak bizlerin amacı tam olarak da aslında buydu. Biz mekanik bünyesinde ürettiğimiz tüm ürünlerde süresiz moda anlayışı yani timeless fashion, doğaya saygılı olma gibi prensipleri öne çıkartıyoruz. Ürünlerimiz ve katılımcılar tam anlamıyla bir uyum içerisinde bu etkinliği tamamladı. Önümüzdeki dönemlerde daha farklı etkinliklerle yine sizlerin karşısında olacağız. Bize bu şansı veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın, güvende kalın. Canik Akademi olarak gerçekleştirdiğimiz doğada hayatta kalma etkinliğimize katılım gösteren tüm misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Mekanik, Canik ve Canik Akademi sponsorluğunda Ertan Balaban davetiyle 2 gün Balkaya çiftliğinde bu muhteşem ıstırança ormanlarında harika bir zaman geçirdik. Çok önemli ve çok güzel bilgiler öğrendik. Yıldızlardan yön bulduk, güneşten yön bulduk. Şartlar çok kısıtlıyken ateş yaktık ve bence en önemlisi ilk yardım bilgisi edindik. Bu geçirdiğim 2 gün sayesinde belki de bir gün bir sevdiğimin, kendimin veya bir insanın, bir hayvanın hayatını kurtarabileceğim. Gerçekten hayatımın sonuna kadar unutamayacağım bir 2 gün geçirdim. Çok teşekkürler, çok sevgiler. Evet geldik bu eventin sonuna. Benim için çok güzel bir gündü. İlk konuşmada söylediğim gibi sevdiğim birçok dostumu ve çok sevdiğim Canik ekibini bir araya getirdim ve onları tanıştırdım. İnşallah bu saatten sonra beraber birçok etkinlik yaparız ve eminim onlar da Canik ekibini çok sevdiler. Çünkü satların hem hayat hikayeleri hem yaşadıkları hem de deneyimleri gerçekten insanı etkiliyor. O yüzden benim için çok keyifli bir gündü. Ve tabii ki eğitimlerden çok şey öğrendim. Sizlere de elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Umarım hem keyifli hem bilgilendirici bir video olmuştur. Bu videonun içinde birçok YouTuber, birçok özel asker, birçok insan vardı. Çok kişi tanıdınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve hala kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun. 200 bine doğru yaklaşıyoruz. Ve tabii ki videoyu beğenirseniz eğer birçok kişinin de önüne çıkmasına ve videonun büyümesine yardımcı olursunuz. Çünkü gerçekten de doğru bir kitleye ulaşmak ve değerli insanların bunları izlemesini istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere.